Bez zo da familh kanerien c'hwec'h. Tout dud gane ma besoin me. Tout dud vije ket gwell kanerien de se. De lâret e oant anzavet 'vel kanerien. Setu ma foto ma mamm-gozh neuzen kwa. Ma mamm-gozh zo ganer eus Godot. Mes a-kozh zo bet prizoniet 'pad ar brezel perzhek. Ha me 'moa e vamm da lâret eo ma mamm yaou-gozh oa ur ganer eus ar c'hañs oa marvet 'n ur gano. Oa e kozh neuzen doa lâret, ac'hann da lâret gano c'hoazh doa lâret ha doa marvet neuzen. Ar re-se oa kanerien ha dañserien diouzhtu. Ha ma mamm gane e vez reiñ date just war nebeute. Aze oa enregistré pas d'hier, mais Bo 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 hola Paulette, hola Paulette. Bo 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 hola Paulette, deiz d'amour. Se oa kanaouennoù gane hip oa bihan pe vije hevsat da saout. Se n'eo ket o ganaouenn ma peus se zo haoutchellat bet graet aze. Ha neuze homen e voer. Yaouank hag a rigo ivez, na vi a glevo kanañ chanson a nevez. Pasa malheur vid din hon ta kuit a divro, j'ai la Divuiañ karet e toull dor maro. Er bemarn Digent vel bet partiet, eus a ger an Orient gant ton kameradet. Se zo ganaouenn deus a brezel perzhek. Homañ oa ganet e Blevez 1887. Ha doa desket kazi tout he c'hanaouennoù raok e brezel perzhek. Eugène Grenelle hi zo kander Germain de ma mamm. Gant ar re-se 'm eus desket kalz, surtout gant Albert amañ, n'eus hennezh n'eus lakaet ac'hanon da gano ma peus c'hoant. Pe oan krennard, 'moa ket met 13, 12, 13 vloaz. Hen de heuilh neb a wech noz hag hen doa lakaet ba e soñj lakaat ac'hanon da gano pujer ba ma familh kanein tout lâret quoi. Ar mod oa deit da gano da dañsal muioc'h ba wech noz quoi. Ha din bet ganet gwerzioù kin. Memes adlañset e gwerzioù. Pe vo, ya, vije ket kanet kin. Vel pe oan oeit evel ur ri koshoc'h vel Jean Poder hag re-se. Re-se no lârte, ah bon, men zo bern kanaouennoù, ha me oa o bern kanaouennoù a vin ket kanet kin ha hiañ. Ha komañs te ganet eo er-se moa gweret oe kar hiañ oa kanet gant tad an hini gozh Bertrand. Madame Bertrand, me 'meus hi anavet, anavet, 'meus ket hi anavet, met soñj te vout deuet anezhi poent bihan. Ha hoñzh oa ganerez, met n'eo ket me 'meus hi enregistret. Hoñzh zo bet enregistret gant Claudine Mazeas. Kalvan, Kalvan, eskob Lyon. Kaner-se plijet deja blijet e kano hag an dud blijet eo klevet kano ivez kwa. An dud n'ont gaouet 'ba an traoù-se memestra kwa. C'hoazh beta c'hoant 'meus da lâret petra brezel kwa. Re-se 'oant ket kalz 'oant ket galleg re-se 'oant ket bet 'ba skol tamm ebet. Ha gant ar re-se 'meus desket kar re-se 'oa ur bern traoù neuze. Met re-se 'oant ket memes spered. Re-se 'oa c'hoazh deus hon amzer all kwa. Lec'h re oa ganet ha lec'h oa bet oa bet studiet oant bet tout 'ba skolioù kwa. Ha neuze deja o spered oa chañchet kwa, oant bet oant bet goudret re-se oa ar brezhoneg evite oa dismegañsus kwa, faote ket komz brezhoneg. Se oa stag deus an traoù gozh hag enep d'ar progrès, enep d'an traoù goudret kwa. Bout oa kanerien ha kanerien 'vel lârin dac'h kwa. Tud a oare kanaouennoù met tud a oare ar mod da gano. Met no lâr on on deus re gozh deus re Goadeg no lâr te. Do ket lâr te kanañ madret. Te oui ar mod da ganañ o lâr te. Gwelret diaes em eus gellet adsavel traoù ha mont evel traoù. Un traoù 'neus chañchet met da feuze zo moaien da derc'hen treuzkas pe kas an traoù bepred kwa. Ha sur, me 'greda din bepred. Ha klask klask a ran ober.